Sra. Felis anochi, bon bini na otro edicion di Noticia Cla Live. Mi nomber ta Tito Laclay. Pa duracion di e programa mi ta bay combersa cu mi invitado. Anuncia, nos tin cu bisa bo si, nos a anuncia inicialmente cu e programa lo bay cuminsa un poco mas laat debi na cierto compromisonan. Pero tog nos a logra haña minister mas tempran, pa cual nos a dicidi tog di cuminsa mas tempran. Mi sa cu bo ta ey tog caba claba ta wara nos cuminsa e programa, pa motibo cu nos a haciel mas largo, por ta e tempo di tur dos ta bira un problema, anto mi ke make sure cu nos ta haña tur e preguntanan aden pa abo keda bon informa. Dus bay deze nos disculpa cu nos a anuncia ocho y mei, Bai pa ocho ora i 45 i nos ta on awor aki 8:37. Nos ta en bibo i si bo tin pregunta, aunke mi ta kere mi tin tur kos kubrí sigur, bo hasi ele i nan ta al kaso i si tin tempo nos lo por mi por hasi e pregunta ei. Pero ban yama mi invitado un felis anochi, ta nada menos ku Mister Gelin Cruz ku ta entre otro minister di Deporte y tambe enseñansa y asuntonan di Reino. Señora, feliz anochi y bon bini den nos espacio awenochi. Masha danki Tito, un feliz anochi y mas cu claro na Tito pero tambe sigur na comunidad di Aruba. Un placer pa a ricibi e invitacion y tin e oportunidad por medio di e plataforma aki pa por conversa cu comunidad y informa nan tambe ariba locual cu ta goberna Aruba. Okay. Gran parti ta bai ta riba e prome aña, manera mi a kombersá ku algun minister tambe i den dje tin kosnan ku ta pasa aktual i ora bo tin un programa asina aktual i nos tambe ta aktual bo ta haña bo ku topikonan ku ta aparesé por ta e mesun dia òf e mesun siman ku ta pone nos reshuffle e e forma di preguntanan i esei tabata un kaso awe pa esnan ku ta siguiendo nos notisianan. Raad van Advies e siman aki a publiká su konseho riba e konsepto di lei di Hoffa, supervishon finansiero pa Aruba pa esnan ku no sa esei. Nan ta pidi pa eliminá artíkulo 38 di e konsepto i bo persona a post riba Facebook awe nos ta sigui bo i mi ta sita bo reakshon, Nos awor komo gobièrnu lo atendé ku e artíkulo aki, artíkulo 38. Mi pregunta spesífiko, Kiko bo persona ke men ku nos lo atendé ku e artíkulo aki? Por ta kiko mas konkreto nos por haña di e reakshon ei? Sí, bon, Tito laga mi kuminsá na duna tòg un splikashon di e proseso te awor akinan pa lokual ku ta e Rijkswet i tambe alabes e Landsverordening pasobra hopi importante Tito ta pa nos komprondé bon ku e dos leinan aki ta akoplá na otro. Nos ta papia hopi biaha di Hoffa komo si fuera ku e Rijkswet eigenlijk ta un lei riba su mes su so, pero e ta afhankelijk, e ta dependiente di lokual ku ta un lei lokal, un landsverordening mes, ku lo mester stipulá tur e normanan nesesario ku Aruba mester kumpli kuné. Awor, resien ora ku nos a drenta den e responsabilidat aki di manehá pais Aruba, nos ya kaba den e promé reunionnan ku Hulanda. Hulanda mas ku klaro ta gaat er vanuit ariba un akuerdo ku nan tin ku pais Aruba. No ta mèder kua gobièrnu, kua minister ta ku Aruba nan tin un akuerdo hasí i pa lokual ku tabata e Rijkswet i mi ta kere ku esaki ta algo ku no ta informashon nobo nos a enkontrá un Rijkswet ku praktikamente inhoudelijk riba artíkulonan tabata kla dus e tabata e tabata rònt e negosiamentu pa esei tabata kla kaba. I boso bisa tambe na komienso di gobernashon ku boso no ta bai tòrna na dje e boso ta bai laga asina. Bon, e espasio pa a nos a bai kuminsá tòrna na artíkulonan, algu ku ya kaba ta un fase ku a wòrdu ban bisa afgerond, tabata hopi limitá e momento ei. Lokual ku sí tabata ta pendiente, tabata entre otro lokual ku ta diskushon di e PPP-proyektonan, dus lokual ku ta e debe di e PPP-proyektonan, pa tur hende komprondé esaki ta lokual ku Aruba tin na lokual ku ta pagonan ku nos ta hasi di invershonnan di Forty West Boulevard, antes nos a hasi algun Warda di polis tambe bou di e kapa di PPP i asina tin varios proyekto. I alabes tambe nos mester a papia ariba lokual ku ta e rentebesparing. Mas duidelijkheid i no tabata tin e momento ei ainda un bekendheid of berekening asi di kiko esei ta nifiká. Praktikamente lokual ku nos a papia ku Hulanda i eskohe e momento einan ta. Wak, nos ta bay un proceso cu ta zo ver gevorderd y mi ta corda e tempo ey tambe, un par di luna atras ainda, e premier saliente mes a pone riba su Facebook, "Ami a laga e Rijkswet aki 90% cla." Y ta berdad, el a tawata rond caba, y locual cu tawata falta ta pa finalisa e dialogonan. Tawata tin un retraso paso tawata tin un peticion na IMF pa nan duna un conseho ariba locual cu ta e normanan financiero cu mester stipula. Nos a finalisa e parti ey y nos a bisa, wak, si e ley ta zo ver, e concepto ta cla, lag'e cana su caminda. E tin cu bay Raad van Advies, e tin cu bay Raad van State, pasobra bo tin un Rijkswet y bo tin un Landsverordening. Deri tur dos tin cu duna nan conseho y dje-nan bo ta sigui move, bo ta sigui wak. Wak, nos a duna e organonan di mas halto cu ta conseha ariba ley e momento aki a haya e oportunidad manera cu ta stipula den nos Constitucion pa nan duna un conseho di con nan ta wak e conceptonan di ley aki. Por lo general, si nos wak e conseho, si ami wak locual cu ami a experiencia no solamente como miembro di Parlamento, como presidente di Parlamento y awor akinan como minister, ta un conseho relativamente positivo. No tawata tin un conseho devastador. Locual cu si e ta bisa abo tende, mi no ta di acuerdo cu articulo 38, pasobra den ningun momento un Rijksministerraad mester por tin un rol den e proceso pa locual cu ta un landsverordening di pais Aruba. Anto, awor akinan nos tin cu warda e conseho di Raad van State y esey ta locual cu mi ta kere ta hopi importante pa nos recorda e comunidad aki. Tin un discusion bay bin riba locual cu ta autonomia, cu awor akinan loke ku mi ta bisa nan ta yama na holandes frappant ta ku e mesun gobierno saliente ta oposishon awor aki nan nan a karga ful e trayekto, awor nan ta kontra e nan tin un otro posishon. Incluyendo e artíkulo 38? Si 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 tawata tei kaba tawata tei kaba en otro en ieder geval lokual ku nos tin awor aki nan nos tin e dos konsehonan awor aki òf nos ta nos tin un konseho, nos tin ku warda esun di raad raad van advies. Despues di esei Parlamento di Aruba tin full su ruimte y tin tur su espacio pa bay dialoga y hunto cu nos trata y dialoga riba nivel nacional ariba locual cu ta e dos leynan aki. Awo un ley no por bay sin e otro y esun di Aruba, e Landsverordening, ta defini e futuro di e Hof. Ke men Parlamento di Aruba tin den tur su totalidad e poder pa disidí si e hòfa lo bin òf nò, pasobra si e landsverordening aki no pasa, no tin hòfa. I esei ta pasa tambe pa ora ku bin kambio den futuro. Ke men, bo sa, poko poko tempu mi ta ripará ku pueblo mes ta kuminsá komprondé kon e funshonamentu ta di e dos leinan aki. I awor akinan, bayendo bèk na e pregunta di Tito, nos ta den espera un rato pa nos tin tur dos konseho i mas ku klaro dje nan komo gobièrnu tambe nos ta stipulá pa habri e diálogo riba e artíkulo aki, pero konsiderando e atvisnan kompleto òf e atvis aki kompleto e ta relativamente positivo si nos wak e bon. Dus señora si mi komprondé bon e nos lo atendé ta nifiká laga mi wak un rato riba Raad van State, anto ora ku nan ta kla ku esei nos ta bin bèk i disidí finalmente. No wak, bo tin bo Raad van Advies ku a duna bo awor, bo Raad van Advies ku a duna Pero bo bo ta warando e Raad van State tambe. Wèl, mi ta kere si e ta segun nos no tin indikashon ainda pero nos ta premirá ku e e advies ei tambe ta bai sali pronto, lo ta bon pa bo tin tur dos advies mas ku klaro. Den e kaso aki nos nos konseho, nos órgano di konseho di mas halto ta lokual ku ta gaat voor. Papiando awor aki nan di lokual ku nan ta bisa bo, nos ta bai komo gobièrnu, komo parlamento, Nos tin ku vòlg tambe e konseho aki i esei tambe mi ta kere awor aki nan nos tin ku bai delineá a base di lokual ku nos risibí di Hulanda kon nos ta ya bai atendé ku e e diálogo aki. Pero bosonan komo gobièrnu no ta pro òf ta bisa nos tambe ta pensa ku nos tin ku saka e e artíkulo aki afó awor aki? Wak, e echo ta ku nos a di promé instante kaba bo ta haya bo konsehonan di kòrda. E profeshonalnan di mas haltu tabata un komishon di profeshonalnan hurídiko ku a sinta na mesa negoshá tur dos di e lei aki i traha e leinan aki konhunto ku Hulanda. E mesun komishon ku a kuminsá ku esaki 3 aña pasá ta e komishon ku ainda tabata aktivo te final ku e enkargo di sigui delineá e lei aki. Dus komo gobièrnu bo tambe por rely riba lokual ku ta e trabou di bo profeshonalnan di mas haltu na Aruba ku ta wòrdu hasí. I esei tabata e kaso tambe. Na ningun momento ora ku nos a drenta ku e lei ta kla kaba. Bo ta bay pone duda ariba e uitwerking di locual cu ta e articulonan den e leynan cu a wordo proponi den e ley. Nos a escoge pa bisa bo sa, bo no ta bay torno habri tur cos for di otro na e momento aki, laga nos organonan, zowel Parlamento y e organonan mas halto di Conseho ariba ley na Aruba, laga nan duna nan oordeel y dje-nan nos a sigui. Pero e pregunta ta specificamente, ok, bo nan ta duna nan oordeel, pero kico bo su pensamento ta specifico riba e articulo aki? Cu nos ta bay hiba e dialogo, nos ta bay habri e dialogo riba esaki, zowel cu Parlamento, zowel cu Hulanda, pasobra di berdad si ta asina manera cu nos tur ta wak cu e tog ta keda hopi fastioso y gevoelig cu bo ta bay, esey no ta existi cu bo ta inclui bo Rijksminister den un proceso Dus no por bisa akinan. ainda cu bo ta pro of contra den esaki, bo no ta asina ver ainda cu bo por bisa esey. Tito, mi ta kere cu no ta desconoci, en todo caso, cu Partido Futuro tawata pro from day one y no a cambia standpunt manera otro politiconan ta bezig ta haci ariba e topico aki, no? Dus. Pero aki ta e ley, e articulo aki of e ley completo aki ta? Nos ta respeta consehonan di nos organonan di mas halto di nos pais. Y esey mi ta kere ta ta duna un ta duna un contesta fiho. Ok, duidelijk. Recientemente Aruba tabatin ta sede di e EU, LGO Forum. Cua ta e resultadonan concreto pa nos isla cu a logra? Sí. Bon, nos ta hopi contento cu Aruba ta tin e oportunidad bek pa ta cas di locual cu ta e forum aki. Pa mi splica toch un rato na comunidad, Aruba historicamente por medio di nos laso cu nos tin den Reino cu Hulanda, nos ta parti eigenlijk di Europese Unie, no, di Union Europeo. Hopi hende no ta realisa esey. Hasta derecho di voto nos tin pa vota riba locual cu ta representacion den Parlamento di Union Europeo. Nos ta cana cu un paspoort Europeo, nos ta yama e paspoort Hulandes, pero ta un paspoort Europeo. Nos tin un laso cu Union Europeo stipula por medio di un, nan ta yama un LGO-besluit, un decision unda cu ta stipula ki status nos tin como isla y kico esey ta nifica pa nos. Pa añas, entre otro, e status aki a stipula cu nos tin ya oportunidad pa yega na varios tipo di entre otro fondonan. Pa hopi hende cu no sa, e creacion di un parke Arikok algun decada atras tawata cu fondo Europeo. Na den añanan 2000 nos a inverti grandemente den un sistema nobo pa locual cu ta onderwijs cu tawata cu fondo Europeo. E facultad na universidad actualmente di System Faculty ta cu fondo Europeo traha. Asina mi por keda menciona. Locual cu e forum aki cu a tuma luga, su meta ta eigenlijk pa formalisa y finalisa un ciclo di locual cu ta e reunionnan cu ta tuma luga ariba representacion di tur e islanan aki, pasobra nos ta islanan Hulandes y islanan Frances cu tin e status aki, cu ta den Caribe y otro otro region rond di mundo. Nan ta uni y nan tin un representacion na Bruselas cu ta OCTA. Anto e forum aki eigenlijk ta un forma unda cu OCTA ta yega sinta na mesa cu Europese Unie, cu Union Europeo, kico nos ta bay haci den e siguiente añanan. Tin negociacion andando awor akinan pa e presupuesto nobo di Union Europeo cu ta cuminsa na 2028. Y Union Europeo tambe a lansa un plataforma di inversion cu nan ta yama e Global Gateway. Anto esey ta eigenlijk un manera cu nan kier cuminsa inverti rond di mundo ariba diferente of duna oportunidad na inversionistanan pa bin inverti y localmente tambe pa inverti den proyectonan di sostenibilidad, conectividad maritimo. Y pa Aruba nos a trece como capa di proyecto locual cu ta waste management. Dus locual cu eigenlijk nos tin mas reto cu na e momento aki. Waste management pakico? Pasobra e maneho di desperdicio na Aruba localmente na e momento aki ta keda un problema. No tin un solucion structural y integral pa locual cu ta sushi na Aruba. Pero mas cu esey, locual cu nos tin na e momento aki tambe den e tereno di refineria, refineria tambe ta waste. Tambe ta eigenlijk un desperdicio cu nos kier wak kico ta e oportunidadnan pa nos identifica eventualmente e potencialnan di e tereno aki. Dus nos main, nos topico principal tawata eigenlijk desperdicio por lo general localmente. Bo ta inclui waterzuiveringsinstallatie. Tin algun adelanto riba e momento aki den e area aki, pero Aruba tin mester fondo pa inverti grandemente den e dos areanan menciona. Locual cu ta refineria tambe, un di e prioridadnan di mas halto di Union Europeo tambe ta conectividad den region. Tur hende sa, mi ta kere ta conoci cu nos ta bezig caba di momento aki, nos a haci un hunto cu TWO Hulanda un bidding ta na e momento aki andando. Pa wak si tin kompanianan interesá pa yuda nos hasi un feasibility study di nobo ariba un konekshon di ferry entre Aruba ku Kòrsou. Union Europeo ta enkantá ku e proyekto aki i nan ta willing pa invertí den esaki tambe. Mi ta tende varios kosnan, pero esun por ta mas konkreto tabata esun di waste management, es. E feasibility study pa refineria na e momento aki wak e apertura pa esaki i nan tabata hopi positivo. Mi tin ku mi tin ku kompartí wak un estudio mester wòrdu hasí, pero alabes tambe komunidat mester realisá ku un estudio asina no ta kosta 100.000, e ta kosta miyones. Ku Aruba mester por garantisá ku bo ta hasi un estudio tin su riesgonan kuné, si bo por haya e fondonan aki disponibel for di Union Europeo. Awor aki nan nos ta den un proseso ku Union Europeo unda ku nos a hasi palabrashonnan, nan lo risibí petishonnan konkreto for di Aruba den e simannan benidero i despues di esei nos lo sigui kana e kaminda nesesario. Alabes tambe mi tin ku bisa ku un di proyektonan di mas grandi kanando na e momento aki kaba, kual nos a risibí 4 miyon for di Union Europeo resientemente, ta e proyekto di e-government ku a wòrdu firmá na 2022. Tabata tin hopi retraso pa ku esaki pa vários motibu. Awor aki nan por fin e ta den ehekushon i nos a, ya, hasi un evaluashon tambe ku Union Europeo. Nan ta hopi kontentu ku desèmber último a sosodé ariba lokual ku ta desaroyo di e-government i nos tin awor aki nan amplio, kon bisa, un kompromiso ku Union Europeo ku no solamente nos kier yega na e tipo di fondonan aki, pero nos kier ta tambe un punto stratégiko den e regio aki pa ta eigenlijk un living lab, no? Aruba su klima ta duna ku nos tin hopi oportunidatnan pa invertí ariba diferente área. Dus Aruba tin hopi potensial i no solamente nos kier invertí den e parti infrastruktural, pero di konosementu tambe. Nos a kompartí ku nos kier idealmente yega na ta tambe un tipo di sentro di konosementu pa e region. Mi haña varios pregunta tambe ora ku mi ku ta normal ora mi anunsiá ken mi ta papia kuné. Anto un di preguntanan ku mi haña ta esaki: dikon no tin e boluntat polítiko pa usa e Aruba Lening komo instrumento pa stimulá, obligá, nos yunan di tera na un regreso di algun aña pa Aruba despues di nan estudio? Bon, na e momento aki e estímulo ku tin stipulá te ku awor aki nan ta ku si bo ta bin bèk dentro di 3 aña, bo ta haya un rekorte di pago riba lokual ku ta bo Aruba Lening. Esei ta un areglo ku ta eksistí añas. Mi tin ku bisa ku desde ku mi hasi mi entrada komo minister di Onderwijs, nos ta bezig ta hasi evaluashonnan tambe ariba kiko tabata e resultado di e manehonan aki ku a wòrdu introdusí durante e último añanan. Si di bèrdat el a duna un resultado positivo pa ku esaki. Pa komprendé ku no ta asina ku no tin boluntat polítiko manera e pregunta ta sugerí? No, wak, no ku no tin boluntat polítiko. E no ta solamente mi ta kere insentivo di Aruba Lening ta desisivo pa un studiante bin bèk. Ami mes ta pone mi mes komo ehèmpel. Ora ku bo ta bai awor akinan, si ami ta un studiante na Hulanda, ora mi terminá, e salaris ku mi lo risibí na Hulanda probablemente den e trabou ku mi lo hasi lo ta hopi mas haltu ku kinan. Mi lo tin probablemente ayanan por ta no un kas propio, un huurhuis, pero sí mi lo tin un strukturalmente un kaminda di biba. Eskohensia pa bin bèk Aruba ta nifiká hopi bes ku bo tin ku bai den bo promé fase òf etapa bèk na Aruba biba serka bo familiarnan bèk, bo mayornan probablemente, ta dependiente si bo ta bin bo so òf bo ta bin ku un famia. Salariering pero tambe arbeidsvoorwaarden, Tito. Na Hulanda te ainda Aruba nos no yega einan i nan ta esaki ta tipo di diálogonan ku nos ta hiba interno tambe ariba e fleksibilisashon di lokual ku ta nos trabou, dus e área laboral mes, no. Na Hulanda mayoria hende ta traha 32 ora pa siman. Na Hulanda traha riba distansia ta hopi normal. Na Hulanda un kompania ta paga pa bo invertí na bo kas den un kamber pa kumpra bo lo nesesario, bo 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 desk, bo computer, anto pa nan ta oké ku tres biaha pa siman bo ta traha for e kas i un biaha pa siman bo ta bai na ofisina. Ke men nos ta bezig ta aktualmente no solamente dialogá pero inventarisá tur e stapnan ku nos por tuma pa purba trese nos hendenan bèk. Entre nan DRH a introdusí òf tin un presupuesto di 200.000 poní p'e aña aki, vooral pa kader personeel, pa personanan ku ke bin bèk i bin traha den gobièrnu, nan ta paga 20.000 eigenlijk per persoon pa trese esakinan bèk. Pero awor akinan tambe mi tin un nesesidat grandi pa nos dosentenan. I e presupuesto pa nos dosentenan pa añas no tawata tei mas. Mi ta papiando di mas di dies aña. Awor akinan nos kier bai purba amplia esaki pasobra mi tin nesesidat pa trese nos dosentenan tambe bek. Papiando di dosente, corregí mi trobe si mi trobe esta informacion aya. Bo persona a anuncia restructuracion di salario di maestro, pero loke mi a comprende den klas, vooral bovenbouw, hopi maestro ainda ta sinti e presion y falta di apoyo. Nan ta bisa cu e cambio, y mi ta cita nan, no tabata un cambio real, sino un voorschot y e cambio tabata pa onderbouw so. E pregunta ta, kico realmente a cambia pa nan, esta e maestronan, y si di berdad tin discrepancia entre bovenbouw y onderbouw? Tin diskrepansia den bovenbouw ku onderbouw pa mas di 25 aña. Den bovenbouw, un persona ku lo tin e mesun opleiding ku esun di skol primario, tabata gana por lo menos 1000 pa 1200 florin mas ku esun pa skol primario, aunke ku nan tin mesun diploma. Diskrepansia aki a nase na momento ku varios desishonnan polítiko a wòrdu tumá den e último dékadanan, pero nunka a trèk règt e echo ku a trese un desbalanse inmenso den entrada entre nos dosentenan di skol primario i skol sekundario. E promé fase, i esaki tabata negoshá ku tur e sindikatonan i a wòrdu ampliamente papiá tambe ku tur e representantenan, schoolbestuurnan i lokual ku ta dosentenan, i mi tin ku duna alabes mi ta kòrda e último reunion ku nos tabata tin ku nos direktornan di skolnan unda ku nan a lanta i aploudí e echo ku pa promé biaha den historia nos ta rekonosé ku no mag di tin diskriminashon salarial entre nos dosentenan den e vèlt di enseñansa. Lokual ku nos a hasi ta e promé stap ta e rechttrekking di esaki, ku nos ta paga tur hende práktikamente igual a base di loke ta nan estudio i den un segundo fase nos ta bai traha awor akinan riba lokual ku ta e e kresementu kontinuo di lokual ku ta nos dosentenan. Nan ta bisando ku e forma kon el a wòrdu presentá no ta korekto, ku a bisa algu pero ta bisa ku bai un oumento pero no ta oumento sino ta un voorschot, esei ta disprende. E ora i e ta stipulá i un voorschot esei ke men ku e no ta e no a wòrdu reglá debido i esei no ta esei no ta asina. No, absolutamente ku no. Nan ta bisa si ora no tin un no ta bèrdat ku tin un diskrepansia entre bovenbouw òf ta bisa si tin ele Pero mi ta tra pero mi ta trahando riba dje. Tabata tin un discrepancia pa pa 30 aña largo. Tito. Pero ainda no mas, awor ki no mas. Locual cu nos a haci den momento aki ta trek recht scol primario. Okay. Den forma cu si ami a cabi studia y mi tin e diploma, por ehempel, Tito ta un docente, ami ta un docente. Nos a studia mesun cos, nos tin mesun diploma, pero paso ami ta traha den scol primario mi ta gana 1200 florin menos cu Tito. Esei no por. Lokual ku nos a hasi ta trèk règt lokual ku tabata diskrepansia aki pa skol primario. Anto awor akinan nos ta bai simplifiká e schaleringnan. Kiko mi ke men ke esei? E kresementu salarial di un dosente tambe ta yega te ku 38 aña pa kuminsá. Awor e diálogo tin ku bai wòrdu habrí si nos ta bai laga lòs di un maximum leeftijdsgrens pa lokual ku ta salariering di dosente. Di dos, Claro, esun cu tabata den scol primario cu a haya e rechttrekking aki a bay mas dilanti cu esun cu ta den scol secundario. Nan a bay un schaal mas ariba. Dus den cierto forma nan tin razon, pero no completamente. Y e mensahe pa nan ta, Warda un rato, boso boso cos tambe ta na caminda. Esey Tur bo ta hende cumpra? a haya un adelanto. Okay. Nos por a escoge tambe pa bisa den un fase uno Nos ta duna e rechttrekking di skol primario so voorrang. Nos a eskohe, nos a bisa no, no por ta asina ku e ora nan tur e resto no ta haya nada. Nan tur a bai un schaal dilanti. Esaki ta sin akopl'é na ningun rekisito. Awe, awendia, momento ku bo ta bai un schaal dilanti, bo tin un rekisito por ta pa profeshonalisá bo mes, bo tin ku hasi algu por ta. Esei awor aki nan nos ta bai akopl'é tambe pasobra Tito salariering ta un kos, pero krese ariba konosementu kontinuo ta mesun importante pa esaki, lifelong learning. Nos dosentenan, mi ta tuma e oportunidat aki pa anunsiá ku Aruba ta bai konosé un trayekto desde e aña aki benidero di invershon den nos dosentenan, no den salario so. Aruba ta bai konosé learning cities den diferente bario, unda ku nos ta bai invertí den konosementu di tur maestro na Aruba. Esei tambe ta un inversion grandi. Mi kier mi ta bai bek un rato na e pregunta di Tito. Berdad tur skol secundario docente a haya adelanto di un schalering. E por ta diferencia depende den ki schaal bo tawata ta pa cada persona, por ta un a bay dilanti cu shen, 200, 300 y por ta den scol primario door cu gelijktrekkend un tiki mas grandi, nan a bay adelante cu un tiki mas cu esey. Pero ta depende den ki schaal bo ta tambe, no? Dus ora si un maestro bisa nada no a cambia, ora esey dificilmente bo por ta di acuerdo cu ne. Esun cu a bay dilanti cu 400 florin a sinti el e adelanta un tiki mas cu esun cu a bay dilanti cu 200 florin. Pero esun cu a bay dilanti cu 200 florin por ta e ta den un schaal hopi mas abou y e ta recientemente el a drenta den e veld. Ke men ainda tin su añanan pa sigui crece. Mas halto bo schaal ta, mas halto bo lo a bay dilanti tambe cu e cambio aki. Un pregunta cu mi tin, mi sa si ta un persona, tin un preocupacion riba muchanan di cu necesidad special cu tin un lange wachtlijst. Con serio e problema ta awe cu bo tin cu regla? Mi no sa sigur si nan ta referi, e pregunta aki ta referi na locual cu ta e muchanan cu ta pendiente pa asistencia via MDC of si ta referi na algo otro. Pero den e caso aki mi ta bay yori nan duna e contesta, mi ta asumi cu lo ta referi na locual cu ta MDC. Recientemente por a tuma nota cu nos a bin awor aki nan ta inverti den un strategia diferente cu MDC, unda cu hunto cu EOZ di Boneiru, cu ta e instancia cu ta guia e proceso pa locual cu ta entre otro testing di nos muchanan, nos a amplia e capacidad di personal di MDC, pero alabes tambe na e momento aki nos ta ampliando locual cu ta e structura interno cerca nan pa nan por bay haci e testing un tiki mas lihe. Y nan a haci peticion recientemente oficial na mi persona pa nos amplia e oportunidad pa bou di cuater aña tambe nan por duna asistencia. Tito, nos tin un costumber cu dor cu MDC ta existente y nan ta e. Bisa un algo pa MDC, esnan cu no sa kico e MDC. Pa locual nos aki ta nos. E significacion di e palabra MDC. Multidisciplinair Centrum di Aruba. Na e momento aki esaki ta e instancia encarga cu identifica momento cu un aanmelding bin di un scol cu kisas tin un mucha tin un necesidad adicional of special pa test esaki y wak si en berdad tin un necesidad pa e mucha aki no ta den un sistema regular pero mester bay un scol special. Cu e añanan cu a pasa ultimo 5, 6, 7 aña, MDC su wachtlijst a bira uno inmensamente largo. Kico ta pasa? E docente ta sinti cu ya, e situatie den su klas e no por atende cune y nos a haya un custumber tambe cu momento cu nos ta wak un mucha tin un indicacion cu por ta e mester un asistencia adicional, di biaha nos ta mandele pa test. E Josette Boneiru a pasa den e mesun proceso aki algun aña atras y durante nos conversacionnan cu nan, nan ta splica nos hopi cu locual cu nan a cambia riba nan strategia ta, no ta solamente tur cos ta wordo basa mas riba test nos muchanan, pero nos tin cu drenta den e scolnan y duna tambe e asistencia na e docentenan con pa ga om cu cada situatie. No ta tur mucha cu tin un necesidad adicional nifica cu e mester bay den un speciaal onderwijs. E por keda den un sistema regular tambe, pero e docente mester tin e capacidad, e conocemento y e ayudo pa atende cu esaki. Meneer Maxis, bo ta bezig pasobra mi tin cu informa cu nos a pas, nos ta pasa media ora y maña 10 minuut por ta mas di minister pa nos haci pregunta, dus mi tin cu reshuffle algun pregunta. Tin mas señal cu hobennan ta enfrenta stress y presion, bo ta kere cu nos scolnan na Aruba ta maneha pa atende cu esaki? Tito, e retonan cu tin eyfo ta hopi grandi riba locual cu ta ya e desaroyonan cu nos ta wak rond di mundo y no scolnan no tin e capacidad na e momento aki a base di locual cu mi ta wak y e bishitanan cu mi ta haci no tin e capacidad completo pa atende cu tur loke cu nan tin cu atende cune. Esey mes nos a introduci den momento aki mas sociaal maatschappelijk werksters. Nos a introduci awor aki nan un sistema unda cu nos ta purbando di tambe apoya nan mas cu locual cu ta ayuda di locual cu ta logopedista. Nos ta bezig cu full un zorgstructuur nobo pa onderwijs. E proyecto aki ta canando awor aki nan bou di e capa di TWO Hulanda. Si tur cos ta bon, nos ta spera, nos ta purba ta hopi positivo cu lo haya su aprobacion. Den e zorgstructuur aki lo bin un inversion inmenso den ayudo pa locual cu ta e randvoorwaardennan pa duna steunnan na nos scol pa nan por atende cu retonan aki. Locual mi tin cu bisa ta cu Mi ta hopi orguyoso y agradecido cu aunke cu nos ta confronta asina hopi so hopi di e retonan ta retonan social cu ta bin for di cas, cu asina mes toch scolnan ta haci nan maximo esfuerso pa atende cu esaki. E structura, y manera ta yama den Hulandes e keten, e cadena di ayudo na Aruba mester cuminsa funciona miho. Awe toevallig nos a bespreek e e salida, e start, e beginfase di e dialogo ariba locual cu ta kind en eigenlijk een jeugdbeleid na Aruba y nos ta bay sinta awor akinan interministerial pa nos por cuminsa dialoga pasobra esaki no ta algo cu un ministerio ta bay por carga, e ta algo cu nos tur ta bay tin cu por carga y pa cuminsa intercambio di data ta sumamente importante. Un hoben, un mucha cu di chikito ya caba ta pasa den cierto situacionnan cu ta wordo registra pero e registracion aki no ta wordo comparti, no tin intercambio entre instancia y scolnan, ya caba nos a faya e mucha aki pa ofrece e ayudo necesario cu e tin mester. Dus nos ta trahando na e momento aki, nos a haci di nos banda caba varios stapnan a wordo tuma, manera mi a menciona rato pasa, den 6 luna di tempo cu mi ta na trabou nos a introduci un sistema digital cu yama e Kedo system pa nos SMW'ersnan. MDC a haya e Kedo system. Kiko ta e Kedo system? Ta un volgsysteem pa cada mucha y hoben cu eventualmente nos ke yega na un forma cu nan ta bay combersa cu otro tambe, por traha profiel di cada caso y analisa y duna e steun necesario den nos scolnan pa cu esaki. Mi ta papiando cu minister di, entre otro, enseñansa y tambe deporte y tambe asuntonan di Reino y Union Europeo. No lubida cu tin mas pregunta sobre deporte, un of dos pregunta, despues nos caba cu e programa. No lubida, Welcome Snack, situa den La Salstraat, 7 dia pa siman ta habri pa alimenta bo mainta y merdia, mainta desayuno, merdia almuerzo, obviamente. Semi, Sonia y Beatriz ta yuda cu un sonrisa riba nan cara tur dia. E diferencia ta cu diadomingo nan ta habri di 6 or pa 2 or y di dialuna pa diasabra nan ta habri di 6 or te cu 2 or. Situa den de La Salstraat, pues amigonan di Welcome Snack. Minister, deporte ta unda bo carteranan y bo ta hopi activo riba esey, pero la mes tin un dos pregunta pa motibo di tempo. Aruba tin hopi talento den deporte, pero no semper nan ta structura. Unda e problema ta mas grandi? Facilidad, coach of e maneho? Ora bo scucha esaki. Capacidad. Capacidad den tur sentido. Y capacidad infrastructural ta uno mas cu claro. E capacidad infrastructural cu nos tin ta uno hopi basico. Y na momento aki mi ta hopi contento di wak toch cu nos ta como pais logrando pa nos haya varios inversionan den infrastructura. Futbol tin un adelanto inmenso. Na momento aki, as we speak, e weekend cu prome container ta yega di e mini turfvelden cu nos tin como proyecto cu FIFA. Un trayecto mas largo a bin ta wordo encamina door di AVB, pa locual cu ta e turfnan grandi na Aruba, cu inversion lo tuma lugar pronto. Awe tawata tin reunion ariba locual cu ta inversion den e facilidad di baseball na Pos Chiquito, pa locual cu ta Little League baseball y tin piscina olimpico na momento aki tambe, pa locual cu ta un di dos piscina cu lo ta wordo inverti den dje. Laat interrumpi un rato. Ora cu bo bin bia pasa, un persona bin bia pasa, ta tin un lista di cos cu bo haña cu cosnan a bin robes, mester manda cos back, con ta para cu e cambio, e partinan ey? Di stadion, por ehempel. No, stadion, Tito, ta un reto ainda. Nos ta bezig awor akinan, toevallig awor akinan, un par di siman atras, e bestekkennan a keda cla pa e bidding di e otro fasenan. Stadion practicamente, bo por bisa full e banda di Nachi cu ta Stadion na Dakota. Na Dakota, mester bay wordo haci. E tribune, awor akinan ta bay haci inspeccion si mester basha tribune abou of lo por haci un reparacion ainda na dje. E bañonan abou, e kleedkamernan abou, e gym, ningun di esakinan no tabata parti di e proyecto, dus e gastonan adicional ta hopi grandi. Ja, e tin, e, mi por, mi ta kere e manera cu e gobierno saliente a carga e proyecto no tabata esun ni mas miho, pero nos ta logrando poco poco si. Pa finalisa stap voor stap e proyecto completo. Bayendo bek un rato na e pregunta principal, kico ta nos retonan di mas grandi? Mi ta bisa capacidad, capacidad infrastructural, capacidad di locual cu ta esnan cu tin cu yuda carga Ta costo como deporte. bo fix, como bo fix? Inversion mester mester a largo termino tin cosnan a corto termino, infrastructural nos a cuminsa caba. Mi a cuminsa na menciona algun di e inversionnan cu ta bay tuma lugar of ta tumando lugar caba den infrastructura. Baseball ta bay haya, futbol ta bay haya un bus grandi, baseball awor akinan poco poco ta na caminda. Ayera mi a sinta den reunion te ocho or di anochi cu Aruba Baseball Bond. Nos a haci peticion na nan pa duna nos un steun tambe riba inventarisacion di tur nos veldnan rond di Aruba. Futbol a haya ultimo dos tres añanan un atencion inmenso. Nos tin ainda awor aki na e aña aki por lo menos cinco veld ainda di futbol cu ta bay haya luz. Esakinan ta proyectonan cu ma aproba aña pasa y cu tin cu wordo finalisa e aña aki. Despues di tur e inversionnan di luz di futbol awor aki nos ke pasa pa inversionnan di veld di baseball. Nos ta papiando awor aki tambe di inversion di e piscina na Savaneta. Nos ta papiando awor akinan di e mini turfveldnan den bario. Nos tin ku zorg tambe pa e struktura den nos barionan tambe ta debido deportivamente. Nos ta bezig ta inventarisá potensial pa invertí den Parke Yaburibari huntu ku Loto pa Deporte. Renobashon di Parke Yaburibari tambe ta bai sosodé e aña aki. E kambio di turf di lokual ku ta e veld na Frans Figaroa tambe ta den begroting e aña aki. Dus infrastruktura ta kanando su kaminda. Mi tin ku bisa si trabounan infrastruktural ta ta tarda, no solamente pasobra bo tin ku hasi un proseso di aanbesteding i tur esaki, kumpra material, pero tambe e trabounan pa bo bai ora bo bai hasi aanbesteding, hopi biaha bo ta wak ku ta e mesun tipo di kontratistanan ta esunnan ku ta apliká òf ta dun mee ku e biddingnan aki i nan man ta yen. Na e momento aki deporte na Aruba nunka a konosé ofisialmente un maneho aprobá dor di Gobierno y Parlamento di Aruba. Dus no tin un maneho oficialisa di deporte. Nos a inicia recientemente e ronda di consulta cu tur e instancianan, organisacionnan cu ta hunga rol na Aruba den deporte. E intencion ta cu nos ta yega e aña aki ainda, mi ta spera Cu Creador su poder cu nos ta bay aproba pa prome biaha den historia un maneho di deporte na Aruba. Kico e maneho aki lo mester insera? Con cada organisacion den e veld aki ta funciona cu otro? Ora cu nos ta papia di massa sport, ora cu nos ta papia di topsporters, ora cu nos ta papia di reparticion di fondo den deporte, con nos ta bay continua cu esaki? E capacitacion ta algo sumamente importante. Nos federacionnan mester por ta capacita pa comprende Kiko ta invershonnan ku nan mester hasi òf kon nos ta guia nos atletanan pa yega den ta atletanan profeshonal, kon nan tin ku manehá nan federashon, kon e informashon di e federashon aki mester pasa pa e klupnan tambe, kon e klupnan mester por manehá finansieramente nan organisashon, kon nan mester por manehá, kon nos mester por komo pais yuda invertí den e coaching di kada deporte. Ku kada kada coach awendia nos ta afhankelijk, dependiente di tur e boluntarionan. I hopi di nan ta mayornan ku ta disidí, bo sa, mi ta subi vèlt pa yuda pasobra no si no, no tin coach. Anto, tur esaki ta strukturanan ku poko poko nos ke bai purba krea i tambe purba krea struktura di un ambiente di mas seguridat den nos deporte. Den e diálogo aki nos tin representashon di hopi instansia, COA, ASU, SSA, ata, asina mi por menciona un lista largo, e directiesnan encarga y tur hende ta di acuerdo cu a yega un momento cu Aruba mester structura deporte den un forma unda cu e no ta solamente wordo mira mas manera cu el a wordo mira pa hopi aña como un pasatempo, pero como un aspecto structural den desaroya nos ciudadanonan na nos pais Aruba. Pa motibu di tempo, mi mester crunch tempo, no ta mi amigo awe. Laat mi bai na mi ultimo pregunta ora, es un ding así bo tambe. Oposicion ta critica bo hopi riba transparencia. Fraccion di mep ta bisa cu nan a haci bo varios pregunta por escrito. Ora bo puntra cuanto, nan di basicamente tres. E asunto di e famoso avion. Ki dia bo a paga? Cuanto bo a paga? Na ken bo a paga? Minister a contesta cu no ta contesta pasobra ta algo priva, mescos cu si bo ta bay Subway e no tin cu duna cuenta, bo no tin cu duna cuenta. Nan ta bisa ok, doño no haya pago e avion, no tin licencia etcetera etcetera. Bottom line, algo a bay robes y a viola cierto ley. E pregunta ta, no ta bon pa duna mas klaridat riba entre otro biaha aki tan kontroversial ku el a bira di esun di Kòrsou? Tito, mi kisa mi tabata un kuatro luna ni pasá se kabó i nos ta kuatro luna despues. Obviamente mi ta wak ku tin hopi atenshon pa e tópiko aki miéntras ku nos tin asina hopi kos sosodiendo den otro. Spesífiko na e persona kiko ta ainda e problema pakiko nan ta sigui riba e tema aki nan di pasobra tin tres pregunta ku basikamente nos no ta Kontestá durante presupuesto 2026 ku mi a kontestá den vários reunion parlamentario. Tito, e parlamentarionan ku konserní aki a asta entregá un moshon di deskonfiansa kontra mi persona ku no a pasa durante durante tratamentu di presupuesto aña pasá. Pa realisá nos mes ku e poder di mas haltu ku nan por a usa nan a usa kontra mi pa motibu di e e buelo aki. Mi ta kere den bo mesun programa, mi ta kere algun luna atras tabata ta ku nos a papia dje esaki, mi a hasi uso den mi hudanigheid di minister di un buelo ku trouwens ta hopi usual, abogadonan, personanan den komunidat ta hasi uso di e tipo di buelonan aki, bo por kompartí gasto. Ami a eskohé e momento ei ma kompartí gasto. Mi ta wak último den Parlamento di Aruba e lider di oposishon ta bisa ku nan a manda pidi un konseho di un abogado òf un hurista merikano i ku ta bisa ku esei no por, komo si fuera ku lei merikano ta aplikabel na Aruba, esei no ta e kaso. Ami tambe por manda pidi un konseho di un abogado merikano i wak kiko ta su zienswijze den esaki. No ta kontra lei pa kompartí gasto. Si e gasto a wordo paga cu mi placa, no cu placa di comunidad, ami ta leg verantwoording den Parlamento pa locual cu ta placa di begroting di presupuesto di Aruba. Momento cu bo habri e box aki, Tito, tur situacion cu mustra lucrativo, pasobra esey ta locual nan ke crea impresion cu mi a wordo faborece of ta un fabor politico of mi ta duna algo bek pa esaki, cual no ta e caso. I esei mi ta bisa tur ora. Tin biaha mi ta pensa tin hendenan konsiensia nan ta remordé nan òf mi no sa kiko e ta. Pero en todo kaso e realidat ta den momento aki ku momento ku bo habri e bòks ei awe mañan komo minister mi a bai biaha ku mi famia mi ta na mi ta duna un ehèmpel mi ta na New York mi ta sinta den un restaurant Ken a duna bo aba paga e buelo ei? Aba paga e restaurant ei? Pueblo a paga e restaurant ei pa bo? Lokual ku ami ta leg verantwoording na dje ta lokual ku mi ta hasi ku e plaka di komunidat i den e kaso aki mi a tuma un buelo den mi responsabilidat ministerial. No tabata tin buelo, nan tin tur e pruebanan ku no tabata tin buelo, ma usa e buelo aki mi a kompartí e gastonan. Mi no hasi nada kontra lei, pero mas ku klaro mi ta ripará ku e kredibilidat di e persona nan ta purba kibra kual ta mi persona polítikamente i esei no ta molestiá mi, pero alabes tambe e ta bisa mi tambe ya ki tipo di oposishon nos tin den momento aki na. Lami lami sende kapítulo Frans for loke pregunta aki hoy. Mirando tur loke a pasa pa ta pasa pa persona ta pasando den esei. Next time bo lo bisa ok next time mi hasi koke mi tin ku hasier diferente ku mirando tur e e gedoe ku pasobra mi no hay otro palabra ke esei ku bo ta bisa ok next time mi lo pake oke an fu diferente pa mi no haña mi den un situashon bon òf malo ku next time mi ta bai hasier diferente. Si next time bin ku komo un minister bo tin ku biaha pa trabou i bo tin ku hasi uso di esaki, no tin ningun kaminda ta stipulá ku bo no lo por hasié, no? Esei ta e realidat. Awor, ama eskohé pa no deklará tampoko despues di tur loke a sosodé, mi di bo sa, laga e kos asina, pero awor akinan no. Ta exigi cu tur loke cu ami tin cu bay bin herinan cu mi statement pa demostra kico so. Pesey ta punta si si bo ta bisa ke mi no haci esaki por ta pa evita pa satisface whatever mi otro bia mi haci otro forma. Bo sa Tito, semper lo tin algo cu lo wordo crea politicamente. No tin ningun caminda ta stipula cu un hende no por hasi uso di e buelonan aki. Nan no, dus en todo caso mi ta kere cu den momento aki mi ta wak nan ta mencionando tur caminda cu nan tin un advies hasi. Tito mi tambe por tin un advies. Anto yori nan laga nos hiba e dialogo kiko kiko tur hende den como hurista. por tin un opinion huridico ariba locual cu ta cualkier tema y cualkier topico. Duidelijk. Mi siguiente entrevista cu nos haci, mi pregunta ta bay ta final. Bo ta minister di tres cartera. Na final di bo prome termino, bay a prome termino, esta positivo, bo sigui por ta. Cua di nan tres pa bo ta, bo persona ta mas, bo ta bisa okay, mi kier ta mas exitoso riba, of mi ta bay ta mas exitoso? Deporte, enseñansa of e parti di Union Europeo y e Reino? Tito, si bo puntra e team cu ta traha cu mi diariamente den e ministerio, si, nan lo, mi sa sigur cu dificil pa mi duna bo un contesta cu pasobra tur tin mesun prioridad pa mi. E momento aki locual cu nos a haci hunto pasobra berdad e pregunta ta na Gerlin Cruz pero Gerlin Cruz na e momento aki ta tuma e decision, ta lidera e decision pero ta un team su tras cu ta haci e trabou aki y mi tin cu reconoce esey. Mi no ta bay bisa cu mi lo kier ta mas exitoso den onderwijs y no den deporte pasobra pa mi tur ta mesun importante na e momento aki. Union Europeo ta trece fondo. Hulanda ta trece fondo pa nos por inverti den onderwijs. Onderwijs no por keda sin mas sin bay ariba e colaboracion necesario pa nos por crea mas espacio pa nos muchanan por participa deportivamente. E facilidadnan deportivo cu nos ta inverti den dje, e mesun empeño mi ta trahando riba dje pa nos inverti den e facilidadnan di nos scolnan cu tambe ta den hopi mal estado na e momento aki. Dus mi no por haci un escogencia pasobra pa mi, ma mi e cartera cu mi ta carga tur area te momento aki ta mesun importante. Un area cu mi ta desea y mi ta spera cu nos por wak hopi adelanto cu Tito no a menciona awe awe nochi awor y un rato pasa di dje ta e area di nos hubentud. Aruba ta bay conoce un maneho di hoben pa prome biaha den historia aproba. Tawata tin intencionnan den pasado, el a wordo laga atras. Pero entonces e ta esun cu a wordo saca for di nos pasobra pero unda nan no a wordo haci pasobra di tempo pasobra nos ta tin mucho mas pregunta pero nan ta bisa si aki ta un departamento di hubentud esey era con mi tin cu wak. Aruba no conoce un maneho di hoben. Aruba tawata tin den pasado na aña 2016 gobierno e tempo ey a traha un documento, un beleidsdocument cu ta ta yama Generation of Leaders cu a wordo laga atras pero no a wordo aproba, no a bay den uitvoering. A crea un departamento cu un instellingsbesluit, departamento di mucha y hoben cu tawata carga dos tarea principal cu ta kinderopvang, e ley di kinderopvang y tambe codigo di proteccion. Si Tito tin tempo mi por splica un rato alabes riba esaki. Den e departamento ora cu nos a haci nos entrada pa mi ta un momento di inventarisacion tambe kico tur tawata sucediendo bou di e capa di e departamento. Pa locual cu ta e parti di kinderopvang e mesun trahadornan e momento eynan tambe a delinea pa nos duidelijk Kiko tur tabata lokual ka sosodé kaba i unda nan a keda pegá. Hopi lihé nos a enkontrá nos mes ku e echo ku e lei a pasa bèrdat, el a drenta, pero e uitwerking di dje, djesun punto por lo ménos no a wòrdu uitgewerkt. Landsbesluit, tur esakinan ku mester a stipulá, por ehèmpel, tur e kontrolnan a tuma lugá na e sentronan ku DTI, dus e parti tékniko i otro instansianan, pero e proseso pa nan yega na un vergunning mes nunka a wòrdu uitgewerkt den un landsbesluit. Korekto. En todo kaso, esei ta mi pregunta tambe, ke men e lei nunka a treed kompletamente in werking pasobra no tabata tin e delineashon di e detayesnan. Si bo ta bai duna un vergunning, bo mester stipulá kon ta yega na e vergunning, kiko ta e voorwaardennan, kuantu bo ta bai paga pa e vergunning. Pero no solamente esei, mi pregunta tambe tabata ta kiko ta e aansluiting di onderwijs, di enseñansa, di edukashon den un peuter pa un kleuter? Kiko ta e maneho? Kiko ta e minimo ku bo ta purba inkulká den e peuterschoolnan aki ku e muchanan tin na konosementu na desaroyo promé ku nan bai un kleuter. E onderwijskundige leerlijn men nan ta yama na hulandes no tabata inkluí den esaki. Hopi lihé nos a bai den diálogo i nos mi sa ki tabata un reunion hopi amplio ku nos a tin den parlamento dos siman pasá unda ku mi a splika tambe ku nos a disidí e momento ei ku no no por ta asina ku bo tin un departamento pa ehekutá solamente e lei en si Pero cu e uitwerking no tuma lugar, pero e mas importante mes cu ta e desaroyo cognitivo di e mucha no ta den dje. Nos a sinta yorinan cu DRH, nos a sinta cu Departamento di Enseñansa, Inspectie, DRH manda un advies. Advies di DRH ta pa cera e departamento aki. Mi no a cera e departamento aki ainda. departamento aki ta poni non actief. Esun ku tabata ku e gobierno anterior a bin kuné i. Kódigo di protekshon. Bo no a sera bo gewoon por e. E ta non aktief na momento aki. E no ta e no a wòrdu será ofisialmente, pero e tak di kinderopvang awor aki nan lo pasa bou di lokual ku ta Bureau, dus Inspectie der Onderwijs, huntu ku Departamento di Onderwijs, huntu ku Skol di Polis. Nos ta bai krea awor aki nan opleiding spesífiko pa lokual ku ta bira toezichthoudersnan ku tin ku bai kontrolá e instansianan aki, pero tambe e parti onderwijskundig, e parti di enseñansa, edukashon tambe a wòrdu inkluí den maneho. Tur e kambionan aki ta wòrdu hasi na e momento aki den kolaborashon, informashon i kompartimentu di pensamentu ku e sentronan di kuido. Dus e departamento ta bai bin bek, pero restrukturá òf kon? Lokual ku nos ta bezig, e otro parti ku e departamento ta ta enkargá kuné ta e Kódigo di Protekshon, ku ta un proyekto ku a sali for di Sociaal Crisisplan i despues di esaki el a wòrdu akoplá bou di esaki. Un departamento di mucha i hóben e tabata yama, no no tin un no ta na momento aki no ta ta akoplá na un jeugdbeleid. E tabata mas tantu enkargá ku e dos tareanan aki. E restructuracion di kinderopvang mester a tuma lugar, no por a continua asina y hopi lihe Sociale Zaken tambe a comparti nan interes tambe pa tuma e codigo di proteccion over. Na e momento aki den e proceso cu nos ta cu e Integraal Jeugdbeleid y e creacion di esaki eventualmente nos lo bay defini e ora nan kico ta bay sosode cu e departamento en si. Pero locual cu ta kinderopvang esaki ya caba tin un kwartiermaker y ya caba e proceso ta canando y si tur cos ta bon un bureau kinderopvang lo wordo ya ta wordo institui y lo wordo operacionalisa bou di Inspectie der Onderwijs pa e aña aki. Esun di huventud era pa ki tempo esey por spera of ta hunto? E ta bay man den man cu e dialogonan cu nos ta bay hiba awor aki nan riba locual cu ta integraal jeugdbeleid. Okay. Mi tempo a caba, mi ta tin mas pregunta incluyendo riba esey pero dor di Mister Atias Renato un par di cos pa mi cover varios tereno. Mi kier agradeci hopi persona pa tuma tempo pa nos a bisa bo danki pa e tempo extra y mi spera cu nos por conta cu bo den e aki un par di luna atrobe pa un update. Pasobra mi pregunta final tabata mas bien ki resultado concreto deporte mester logra antes di fin di 2026 pa bo por bisa nos a logra algo real. Ta e úniko pregunta ku mi ta tin. Pero en fin, masha danki pa ta aki nos i a kontestá tur e preguntanan. I mi ta invitá bo pa the next time pa bin bèk ku nos un bia mas. No, masha masha danki mas ku klaru Tito. Danki pa e oportunidat pa mi por kompartí di un forma hopi transparente ku komunidat tambe ariba e desaroyonan ku tin tumando lugá na e momento aki. Tabata pa nos minister di enseñansa, di deporte y tambe di asuntonan di Reino, cu tabata inclui Union Europeo, Minister Helen Cruz. Pa bo atencion presta, danki. Mi kere maba un feliz anochi. Mi nomber ta Tito Laclay. Te despues.